Unknown gunmen kidnap known gunmen. Who wan come go pay them? Me and you wey no get gun? Somebody say, "Aww." This is the country for me. MC Wise. Hey, wait. Omo, e don burst. Augmentin is 30,000. If you like, go carry infection anyhow. That infection go follow you reach August next year. For those of una wey dey, you know say infection wey dem use mouth suck, e no dey quick comot for body. If you think say na lie, ask Casino and Edo Pikin. Regular treaters. Omo, the country don bastardly fold up. Ogun Ogbe Tinubu. That guy na bastard. See country. Country wey e meet, wey Buhari just dey help us. Now, we are now missing Buhari. Buhari is like a father to us all now. Ah, ah. This one na country. Country wey therapists get anger issues. For Lagos, ambulance jam person, ambulance run. Dem kidnap police for Osun State. Okay, una no hear that one. Unknown gunmen kidnap known gunmen. Who wan come go pay them? Me and you wey no get gun? Somebody say, "Aww." This is the country for me. And the man tell us, he say, "When I get into office, I will hit the ground running." The only thing wey he promise us is cassava, garri, ewa. For you to know say the country don rough, when Tinubu just increase fuel, na dem call Buhari, "Your Excellency, they have increased fuel from 300 to 650." See Buhari, he say, "Ah, shebi you people say I was Baba Go Slow. Now you are in traffic now. You are going nowhere. We die here." The country don rough now. If you go abroad, if you grow up for abroad, you grow up to pursue your dreams. But for Nigeria, you grow up, make dem pursue you for dream. You see person wey get big belle go go gym. Na wetin dey pain me for men pass. You come go gym. Go dey, "Let's go. One, two, three." My brother, belle wey you use 22 years of constant nkwobi and big stout take build. Now you wan bring down in 2 weeks? Somebody say dey play. Just dey play. E no dey work. If you get big belle and you wan make e go down, very simple. Offend one old woman for una village. When she chase you for dream, you go lean. Your mind no go touch ground. And if you are here, you are a man, I wan warn una. Women, I see the way women, you take follow their husband come here. That's a good one. Women, go everywhere where your husband go. Follow am o. Na before before, na girls go see ring for man hand, go say, "Ah, he's married." Nowadays, if you like, make your husband wear bangle for leg. Dem go chop am like palliative. That your husband wey you dey say, "Eh, na him, na him, eh, Obokia." If you see wetin small children dey use the eye see. Yeah, naughty boy, see your husband. That same man wey you dey respect, before you see am, you don dey put water for fire, you wan make food. That same man, na one small girl for Kobe, go tell am, "Baby, go and lock the door." See your husband. And if you dey here as a man, there are some young girls wey you go afford. I just avoid them. All these 22 years old girls, those girls no get life o. Iyan see Morocco wu. Na dem dey put men for under pressure. All those men wey you dey hear say dem dey die for hotel, na those small small girls dey kill them o. Any girl wey you wan date, date from 36 and above. Dem no get problem. Dem know say dem miss am, dem don miss am for life. So dem go dey. But you see all those young ones, na dem dey tell you say, "Honey, this relationship is not even giving." You go say, "How?" You go say, "Let's meet at the hotel, I will show you." My chairman for Asaba, na so dem take am go hotel, rub oil for him body, tie am join bed, begin dey flog am, say make the man dey shout, "Wow, wow." The man dey say, "Ewo, ewo." For person wey you use your hand pay hotel fee o. All these young end time girls, no go follow them play o. Now, if you dey here, there are three things that is gonna be problem for you if you are not careful. There's a difference between problem, wahala, and yawa. Problem. Your side chick get belle for you. She say she no go abort am. Say she don too tey for side chick. That's problem. Yawa, your side chick give you infection. That's yawa. Now, wahala. Wahala is a mixture of yawa and problem. Wahala comes when you go carry ashawo. You no carry regular ashawo for Plymouth Road. You no carry for GRA. You go carry Oluku ashawo. As you dey wait, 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 condom burst. That time you come know the reason why Kabaka go ROCCG dey shout, "Igalele, where Jesu where." You go dey baff for bathroom, you go dey shout, "Oh God, if this thing abeg, Igalele, where Yasu." As you dey come out from the hotel room, the first thing wey you first see, you go see one motor. The number plate na HIV 224 DEL. You say, "God, this one wey I dey see HIV for motor so." As you dey reach house, your body go dey hot small small. Your mind go come tell you say, "Go and Google symptoms of HIV." As you enter Google, what are the symptoms of HIV? Number one, hotness of the body. Your mind no go touch ground. Number two, before you know, you wan go baff, your armpit go begin scratch. You go say, "Hey, which one be this one again?" You go Google second symptom of HIV. You go hear itching armpit. This time, your mind don dey tell you say, "Oh, na die you wan die so." You go come go lab, and you know say Nigerian lab, dem no dey do test like normal human being. Dem first ask you, "Sir, would you like us to take your blood or your urine?" You go come say, "Take my urine." Dem come say make you piss for that beaker. You piss. You go see one thing wey be like cellophane. You go dey say, "Hey, see HIV o." And if you wan register your name, you no go use your real name. Your name na Osaon Festus. You come say your name na Bello Ndubisi. Wait, as dem enter inside, dem come ask you say, "Oga, are you going to wait for the result? The result will come out in the next 3 hours. Will you go home and come another day?" My brother, if you go home, you go die. For your mind, "I will stay here." You come stroll, come out for inside the hall. You come see where dem dey buy gala, you buy gala. As you dey buy gala, one girl wey get big nyash go wan waka pass, you look am. "Na una cause this problem wey I dey so." As you go back to inside the lab, as you sit down, you come hear, "Please, who is Ndubisi Bello?" You don forget the name wey you use. "Who is Ndubisi Bello?" You no know. The person wey collect your urine go come, "Sir, are you not Ndubisi Bello?" You say, "Oh, okay, na me." You come follow dem enter inside the room. Now, the lab attendant wey wan give you your result go come say, "Please, sir, sit down." You no go sit down. You go sit down for edge of chair. Dem go come ask you, "What work do you do?" You go come dey say, "For lab test again? Wetin concern the work wey I dey do?" Then the man wan come give you more problem. You come say, "How many sexual partners do you have?" Hey, for your mind, two things. "This time, I go share this disease follow Benin. Everybody go collect am for Benin." Then the man come say, "You know what? This is not the end of life." Hey, what is not the end of life again? Then the man come say, "I'm very sorry. I think you have Staphylococcus aureus." You go start, "Hallelujah! Thank you, Jesus." Ladies and gentlemen, my name is MC Wise. Good night. A typical Benin man can never tell you, "I'm sorry," in a relationship. Whether the man is right or wrong. As a woman, na you go catch Benin man dey cheat through him phone. Instead of the Benin man to dey tell you say, "I'm sorry," you go say, "Oh, Sato, now check your phone, man." Bring am down, bring am down. No be your fault. Na because say my seven doors never enter. If my seven doors enter, na for clap now. This life get how e be o. Yesterday was fun. Na because no be you receive debit alert. Who receive debit alert, nothing dey dey funny for your eye. E get the kind debit alert wey you receive, you go see everybody wey follow you come out as Ozuo. Come dey say, "Ah, all these my friends, dem be blood sucking demon. Una no fit join me plan my future. Una dey let me waste money for motel." E get the way this life take dey. I tell people I'll do it very quick. I will go. My show na June 12. I no dey too take for stage. The way I no dey take for the other side. You know, I tell people, you know, men, I don't know what men did to life. Life is not fair to men. There are things a man will do, you will not go free. When a woman do that same thing, that woman will go free. Life is never fair to men. For example, all of us know Blessing CEO. She talks too much. She talks every day on her talk, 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 talk. Dem wan call her, dem say she dey express herself. When man come talk, Very Dark Man talk, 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 talk online. Everybody say, "Utalogbe, Ugwagbe, you too dey talk." What is happening? Woman go dey, she quiet, she no talk. Dem say the woman dey very reserved. Man go dey, e quiet, e no talk. Dem say that man dey plan evil. Woman go dey, she sleep, wake up, bed soak. Dem say she squirt. Man go sleep, wake up, bed soak. Dem say na here you are. Woman go dey, you get eczema. You go say na cream reaction. Man go get eczema. Dem say e no dey baff, agbihwen. Woman go dey house, she get black soap, black soap. Dem say na organic. Man go dey house, get black soap. Dem say na juju, na ritualist. Woman go express love, show love. Dem say she's very romantic. Man go express love, show love. Dem say na woman wrapper. Osatokpamu he yonhu. Woman go cry for love. Woman go cry for love. Dem say very emotional. Make man cry for love. Dem say the man no know himself. The man too weak. Wetin man do man? Even in the Bible too, it was not fair for men. Elizabeth, the mother of John the Baptist, when he wan born John the Baptist, before he get that belle, angel come meet am and say, "You will be pregnant and you give birth to a baby." Elizabeth laugh. Na the angel comot. That same scenario, now he go meet the husband, say, "You give birth to a baby." The husband doubt am the way his wife doubt the angel. The angel just vex, turn Zachariah to dumb, deaf and dumb. Odin. Macho man come dey do, "Eh? Wetin man do man?" This life no balance. No, I tell people, Tony Kabaka dey here. He dey? He no dey, abi? Baba Tony Kabaka too. Epa too fear. We I know say Epa for dey fear. Na when we gather enter plane. We dey airport, dem dey shout, he say, "Chair!" He go say, "One land for Ukpo." Dem shout, he say, "Chair!" He go say, "Two land for Ewotubu." No be we enter plane, turbulence start. Everywhere dey shake, aeroplane dey shake. Now one of the boys shout, he say, "Chair!" He say, "I'm a chair, so boy chair." Bring am down. Bring am down. Man, do this man, drop the mic. No, I tell people this. Benin men, are they romantic or not? True or false? True or false? True or false? No, I tell people, Benin men are never romantic. Benin men not romantic. If Benin men dey romantic, make una clap for una wife or una girlfriend. See, a pastor na lie. Benin men no dey romantic, and I will prove it to you. DJ, you get one song wey you wan give me, I do this and go. Benin men are never romantic. I'll do this and go. Drop the song. This song go show una say Benin men no dey romantic. Drop the song for me. The Lord bless you. Way of New Lagos Road. You know they see this song. This song na Benin men play am pass for this town, and they are not romantic. Very unromantic set of men. Make una listen to the lyrics of the song very well. Listen very well. Listen very well. Let's go. Bring her down. Okay, we know her now. If I ever hurt you, girl, I'm sorry. A typical Benin man can never tell you I'm sorry in a relationship. Whether the man is right or wrong. As a woman, na you go catch Benin man dey cheat through his phone. Instead of the Benin man to dey tell you say I'm sorry, he go say, "Osato, now check your phone, man. Osato, now check your phone, man. Ohama Mori, Magbekwa, now check your phone, man." After 2 months, this Benin man go break up. You ask am why you break up, he go tell you say for Osato to check my phone, she go fit kill me. Very aromatic man. Continue again, continue, continue. Benin men no care. Continue. Pause. Ask Abuja men what turns you on. You mean romance me, touch my nipple. Ask Benin man, traditional man, what turns you on? Go say, make my girlfriend, you tell me say how far you dey house, erection. Benin men. Normally, you know say normally, if you dey make love with your woman, you wan make she make love with you, you touch her, use hand touch everything. The woman go open for you. Benin man wan make love, he go just say, "Osato Lare, do you know where you turn your fuck?" Good night, God bless you.